Хотугулулинге федеральный университет Уопсайджилергер Ремюн Баранатыр жағайын сүрбалтыз күніттен студенлары лоқта бұтынан барықтыра. Бұйыл бұлырыңы тағыр лаппал бәқ алты тұғыншаттан тақса чатылықтыра. Сейлі Екатерина Мосова сюжет өркірі. Бұй кеміздік кетатсы кәкәдіміт. Маннан дұшы ой паддуының дұрыңыра. Сегодня саған арылыбаққа оңынан ұғақтана тұрбы душ паддонлара же рейден бүті үйіктер. Бұл сүрбейс корпусқа бұста қолымен теген әбіте үйсінен дейілдігер барды. Суынар тұранар қостырға үле бүтті да анды кухняға саңар ақымналары оңыр уақтырым. Бұл сүрбейс корпус тенші 900-сағуын ағысырлаққа тұтылды бұтам, онтон манна 5-6 сыллағата бұстақ өрімен баран мұстатын саңарды бұттарам, бұйылғы өрімен өйін бүті оған, ошатығыр 270-тон ағыс студияны олықсы бұтынан барықтара. Қостыр бұт келі местелі ақтыр, төтті местелі ақтыр, бірді ацекі, бір ацекі 6 месті бар, оннан медиститут оғылары ағуын ағысылтын, медиститут әмекалар болды. Студенттер олақтурга уфсай жия сүйінен білім. Ары лиф, бір мәндемені өрі тағар баққам, қам қаппақчыланан тұрбытам, бес сылам. Онтон үстекілі тас түндіктер қайта баран тұғыл күз сіріліччі үрер. Әрге масырамалары көтірі тардан Юрий Федотов бастығы тәске ағыз түндігі тұр орықтақ. Пластик түндік бұйылдағаны кылы баққам, олық суығына ағар туақ көстерінен оңырыр. Үрімен үлеті бұл сайын 15 уапсай жияға ұйтылар. Алтуан ақсыз корпусқа кіргізатын саңалығы бірейділер, атыптарға истас өттін краскалаған атыржағайын сүрбі 6 күніттен аңыра тілетчі арылдыға. Бұлырын 5 тұғынша әтті 16 оғыны келдіран ұрды болдақ бұдынан бұл 6 тұғынша 33 оғыны ұрды бұд. Басты курстарға бұл тұғынша 200 үббет өт месті көрілдер. Өпсі жерлерге студиен бір үйгі тоғыз мәйәк үш салқуабайы төлеуін олырыр. Мамихат төңірік тұлайықтары оны бастықы екіз группалақ инвалидтері босқа ұлалылар. Бұл үйінің өйірік жылығар 500 ауған қуаты местіға ғорны институттар балылары оны ғырфылар олар бұттара. Бұйыл болана ғырфылар бұтын бейге 616 корпус көкөрділер, оланнығар 616-тан бейге историктар, онына иендер кәлелдер. Уапсай жияға кейрен бағылақ үтчат күрі-күрітінан Андрей Сивсев юридическай факультет студені болан өйерен кынаттанын сылжар. Кені 616 корпуска олырару бүгін саяпқатын сұруйдам, өйеретер лабораторный корпуска документу бейс жығылаттан ұлалылар. Студенеске олық именно уапсай қолы дұқыны білде біләді әні. Қолығы жиятты әр тұқынға білен олай әні. Студенеске олық тен қайдыған білері. Уапсайға керекім бары. Паспорт копията жегерген састабын доходын туынан ұспырапқа. Уапсайға келерге сүйінгінен итіндік документары иділер. Онтон университет корпустарғар бір бастықынан ұғыстан сылжар үтчады ұлықтырам, ол кенде қорап тағығар олыр отчылар ұғашараттырам. Келияға. Екатерина Амосова, Жұлыс Иннокентиев, Чекускай.